Forseti. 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 Himinn. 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 Hiti. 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 Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Spurning. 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 Kalkútt. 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 Hætt. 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 Flytja. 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 Vondur. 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 Tungl. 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 Forseti. Forseti. Himinn. Himinn. Hiti. Hiti. Í kvöld. Í kvöld. Spurning. Spurning. Kalkútt. Kalkútt. Hætt. Hætt. Flytja. Flytja. Vondur. Vondur. Tungl. Tungl. Bjóða. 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 Tengja. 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 Ráðgáta. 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 Bygging. Bygging. Bygging.
Bygging. Sett. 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 Veggspjald. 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 Leiðtogi. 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 Undarlegt. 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 Leika. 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 Máltíð. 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 Bjóða. Bjóða. Tengja. Tengja. Ráðgáta. Ráðgáta. Bygging. Bygging. Sett. Sett. Veggspjald. Veggspjald. Leiðtogi. Leiðtogi. Undarlegt. Undarlegt. Leika. Leika. Máltíð. Máltíð. Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Gott. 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 Fyndið. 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 Framundan. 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 Ná. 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 Afsökun. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Ferðast. Ferðast.
Ferðast. Ferðast. Sammála. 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 Dropi. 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 Benda til. Benda til. Gott. Gott. Fyndið. Fyndið. Framundan. Framundan. Ná. Ná. Afsökun. Afsökun. Vegna þess að. Vegna þess að. Ferðast. Ferðast. Sammála. Sammála. Dropi. Dropi. Ódýr. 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 Era. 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 Hjarta. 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 Fara. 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 Hallo. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Einfalt. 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 Eldur. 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 Umferð. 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 Selja. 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 Ódýr. Ódýr. Era. Era. Hjarta.
Hjarta. Fara. Fara. Halló. Halló. Draga frá. Draga frá. Einfalt. Einfalt. Eldur. Eldur. Umferð. Umferð. Selja. Selja. Húsbóndi. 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 Benda. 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 Clark. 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 Block. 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 Ríkur. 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 Planta. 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 Tapa. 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 Fast. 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 Hættulegt. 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 Munur. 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 Húsbóndi. Húsbóndi. Benda. Benda. Klerk. Klerk. Blokk. Blokk. Ríkur. Ríkur. Planta. Planta. Tapa. Tapa. Fast. Fast. Hættulegt. Hættulegt. Munur. Munur.
Bardagi. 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 Staðreynd. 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 Í. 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 Teiknimynd. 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 Ökutæki. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Fötu. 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 Rafmaks. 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 Rafræn. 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 Ökumaður. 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 Bardagi. Bardagi. Staðreynd. Staðreynd. Í. Í. Teiknimynd. Teiknimynd. Ökutæki. Ökutæki. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Fötu. Fötu. Rafmaks. Rafmaks. Rafræn. Rafræn. Ökumaður. Ökumaður. Virkni. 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 Mála. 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 Gott. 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 Stað. Stað. Stað.
stað. Hratt. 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 Mistakast. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Frí. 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 Stundum. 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 Pólu. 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 Virkni. Virkni. Mála. Mála. Gott. Gott. Stað. Stað. Hratt. Hratt. Mistakast. Mistakast. Finna upp. Finna upp. Frí. Frí. Stundum. Stundum. Pólu. Pólu. Vel. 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 Eiga. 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 Veður. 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 Stærð. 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 Hestur. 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 Verslun. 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 Fáir. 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 Miða. Miða.
Miða. Miða. Efni. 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 Safna. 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 Vel. Vel. Eiga. Eiga. Veður. Veður. Stærð. Stærð. Hestur. Hestur. Verslun. Verslun. Fáir. Fáir. Miða. Miða. Efni. Efni. Safna. Safna. Þurrt. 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 Klúpurinn. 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 Vara. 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 Kallkyns. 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 Morgun. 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 Þrettón. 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 Áfall. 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 Drykkur. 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 Minnisblaði. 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 Flugmaður. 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 Þurrt. Þurrt. Klúpurinn. Klúpurinn. Vara.
Vara. Kallkyns. Kallkyns. Morgun. Morgun. Þrettón. Þrettón. Áfall. Áfall. Drykkur. Drykkur. Minnisblaði. Minnisblaði. Flugmaður. Flugmaður. Frægur. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Sjón. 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 Merki. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Saman. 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 Fættur. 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 Kynna. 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 Nýtt. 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 Frægur. Frægur. Í burtu. Í burtu. Sjón. Sjón. Merki. Merki. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Saman. Saman. Fættur. Fættur. Kynna. Kynna. Nýtt. Nýtt.
Vekkur. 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 Próf. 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 Hringrás. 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 Hálsi. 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 Ljós. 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 Peninga. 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 Hort. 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 Finnst. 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 Sapp. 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 Leven. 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 Vekkur. Vekkur. Próf. Próf. Hringrás. Hringrás. Hálsi. Hálsi. Ljós. Ljós. Peninga. Peninga. Hort. Hort. Finnst. Finnst. Sapp. Sapp. Lifun. Lifun. Ráðlerkja. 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 Asju. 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 Hunang. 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 Fella. Fella. Fella.
Fella. Engill. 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 Reikistjarna. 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 Leikari. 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 Miði. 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 Dæmi. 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 Skaða. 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 Ráðlerkja. Ráðlerkja. Asju. Asju. Hunang. Hunang. Fella. Fella. Engill. Engill. Reikistjarna. Reikistjarna. Leikari. Leikari. Miði. Miði. Dæmi. Dæmi. Skaða. Skaða. Ýta. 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 Setja. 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 Kona. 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 Fljóta. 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 Fast. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Þjónusta. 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 Hugrakkur.
Hugrakkur. Hugrakkur. Sögulega. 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 Gleyma. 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 Íta. Íta. Setja. Setja. Kona. Kona. Fljóta. Fljóta. Fest. Fest. Hér að framan. Hér að framan. Þjónusta. Þjónusta. Hugrakkur. Hugrakkur. Sögulega. Sögulega. Gleyma. Gleyma. Prósent. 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 Án. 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 Æðislegt. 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 Gerast. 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 Borð. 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 Leikfang. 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 Forrit. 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 Nap. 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 Smetler. Smetler. Smellur. Smellur. Brútt. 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 Prósent. Prósent. Án. Án. Æðislegt.
Æðislegt. Gerast. Gerast. Borð. Borð. Leikfang. Leikfang. Forrit. Forrit. Nap. Nap. Smetler. Smetler. Brut. Brut. Drottning. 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 Beint. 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 Kort. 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 Ótrúlegt. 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 Stoltur. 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 Píanóleikari. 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 Sápu. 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 Upplýsingar. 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 Járnbraut. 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 Réttgirningur. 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 Drottning. Drottning. Beint. Beint. Korn. Korn. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Stoltur. Stoltur. Píanóleikari. Píanóleikari. Sápu. Sápu. Upplýsingar. Upplýsingar. Járnbraut. Járnbraut. Réttgirningur. Réttgirningur.
Lau. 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 Fullur. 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 Eðli. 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 Hoppa. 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 Reykur. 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 Póstkort. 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 Fjarverandi. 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 Senda. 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 Sterkur. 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 Lau. Lau. Fullur. Fullur. Eðli. Eðli. Hoppa. Hoppa. Reykur. Reykur. Póstkort. Póstkort. Fjarverandi. Fjarverandi. Senda. Senda. Sterkur. Sterkur. Langt. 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 Verkfræðingur. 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 Sérstakt. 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 Betla. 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 Listamaður. Listamaður. Listamaður.
Listamaður. Náttúran. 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 Lexía. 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 Hitastig. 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 Herra. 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 Heyra. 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 Langt. Langt. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Sérstakt. Sérstakt. Betla. Betla. Listamaður. Listamaður. Náttúran. Náttúran. Lexía. Lexía. Hitastig. Hitastig. Herra. Herra. Heyra. Heyra. Snjór. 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 Borga. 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 Flugtreka. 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 Skæri. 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 Skýstla. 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 Hala. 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 Tannlæknir. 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 Bara. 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 Aftur. Aftur.
Aftur. Aftur. Málið. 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 Snjór. Snjór. Borga. Borga. Flugtreka. Flugtreka. Skæri. Skæri. Skýstla. Skýstla. Hala. Hala. Tannlæknir. Tannlæknir. Bara. Bara. Aftur. Aftur. Málið. Málið. Tré. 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 Neitt. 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 Rigningarlegt. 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 Kasta. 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 Eia. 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 Venjulega. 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 Hægur. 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 Snjókarl. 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 Umdæmi. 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 Hlátur. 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 Tré. Tré. Neitt. Neitt. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Kasta. Kasta. Eia.
Eia. Venjulega. Venjulega. Hægur. Hægur. Snjókarl. Snjókarl. Umdæmi. Umdæmi. Hlátur. Hlátur. Staða. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Leyndarmál. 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 Klassískur. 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 Dreki. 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 Frá. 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 Ferð. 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 Byggja. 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 Öryggi. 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 Rúta. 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 Staða. Staða. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Leyndarmál. Leyndarmál. Klassískur. Klassískur. Dreki. Dreki. Frá. Frá. Ferð. Ferð. Byggja. Byggja. Öryggi. Öryggi. Rúta. Rúta. Jörð. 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 Jörð.
Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Virðingu. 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 Þoku. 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 Bróðir. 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 Nótt. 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 Hrista. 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 Grípa. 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 Stór. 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 Skýjað. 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 Jörð. Jörð. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Virðingu. Virðingu. Þoku. Þoku. Bróðir. Bróðir. Nótt. Nótt. Hrista. Hrista. Grípa. Grípa. Stór. Stór. Skýjað. Skýjað. Kalt. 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 Skordýr. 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 Líka. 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 Hrísgrjón. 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 Hamborgari. Hamborgari. Hamborgari.
Hamborgari. Uppgötva. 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 Alvöru. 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 Veikur. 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 Ski. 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 Vegur. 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 Kalt. Kalt. Skordýr. Skordýr. Líka. Líka. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Hamborgari. Hamborgari. Uppgötva. Uppgötva. Alvöru. Alvöru. Veikur. Veikur. Ský. Ský. Vegur. Vegur. Einmana. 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 Samskipti. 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 Skál. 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 Röð. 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 Gráta. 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 Vinna. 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 Heil. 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 Dagatal. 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 Viðskipti. Viðskipti.
Viðskipti. Viðskipti. Hækkaði. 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 Einmana. Einmana. Samskipti. Samskipti. Skál. Skál. Röð. Röð. Gráta. Gráta. Vinna. Vinna. Heil. Heil. Dagatal. Dagatal. Viðskipti. Viðskipti. Hækkaði. Hækkaði. Plast. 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 Þörf. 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 Hlið. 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 Internetið. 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 Mjúkt. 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 Skíði. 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 Framan. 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 Hvítur. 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 Kaupsýslumaður. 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 Heilbrigt. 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 Plast. Plast. Þörf. Þörf. Hlið. Hlið. Internetið. Internetið. Mjúkt.
Mjúkt. Skíði. Skíði. Framan. Framan. Hvítur. Hvítur. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Heilbrigt. Heilbrigt. Endurvinna. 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 Erlendum. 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 Stemma. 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 Sína. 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 Hávaði. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Meðan. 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 Magaverkur. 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 Vægt. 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 Breyting. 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 Endurvinna. Endurvinna. Erlendum. Erlendum. Stemma. Stemma. Sína. Sína. Hávaði. Hávaði. Nú þegar. Nú þegar. Meðan. Meðan. Magaverkur. Magaverkur. Vægt. Vægt. Breyting. Breyting. Velkomin. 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 Velkomin.
Trúa. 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 Kvísla. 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 Duglegir. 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 Villtur. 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 Fortíð. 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 Hlíða. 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 Annar. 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 Lily. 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 Velkommen. Velkommen. Trua. Trua. Kvísla. Kvísla. Duglegir. Duglegir. Dýr. Dýr. Villtur. Villtur. Fortíð. Fortíð. Hlíða. Hlíða. Annar. Annar. Lillý. Lillý. Bekknum. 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 Leiklist. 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 Tannpína. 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 Til. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan.
Á meðan. Muna. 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 Markmið. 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 Kaka. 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 Hreinsa. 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 Mikilvægt. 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 Bekknum. Bekknum. Leiklist. Leiklist. Tannpína. Tannpína. Til. Til. Á meðan. Á meðan. Muna. Muna. Markmið. Markmið. Kaka. Kaka. Hreinsa. Hreinsa. Mikilvægt. Mikilvægt. Virðast. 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 Vera. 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 Búðareigandi. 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 Góður. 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 Vísindamaður. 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 Smáralind. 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 Hjálm. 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 Guð. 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 Bókasafn. Bókasafn.
Bókasafn. Bókasafn. Bardagamaður. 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 Virðast. Virðast. Vera. Vera. Búðareigandi. Búðareigandi. Góður. Góður. Vísindamaður. Vísindamaður. Smáralind. Smáralind. Hjálm. Hjálm. Guð. Guð. Bókasafn. Bókasafn. Bardagamaður. Bardagamaður. Móðir. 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 Banka. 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 Sem. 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 Athuga. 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 Vinstri. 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 Dýrst. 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 Sjálfboðaliði. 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 Gröf. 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 Elda. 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 Takk. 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 Móðir. Móðir. Banka. Banka. Sem. Sem. Athuga. Athuga. Vinstri.
Vinstri. Dýrst. Dýrst. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Gröf. Gröf. Elda. Elda. Takk. Takk. Leita. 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 Sjampo. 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 Krakki. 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 Rúm. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Skoðunarferðir. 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 Tákn. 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 Flýja. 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 Lögfræðingur. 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 Fótur. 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 Leita. Leita. Sjampó. Sjampó. Krakki. Krakki. Rúm. Rúm. Fara framhjá. Fara framhjá. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Tákn. Tákn. Flýja. Flýja. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Fótur. Fótur. Miðja. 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 Miðja.
Uppáhalds. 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 Ungfrú. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Verða. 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 Veiði. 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 Blæs. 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 Engin. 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 Heiðarlegur. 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 Erfitt. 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 Miðja. Miðja. Uppáhalds. Uppáhalds. Ungfrú. Ungfrú. Í gegnum. Í gegnum. Verða. Verða. Veiði. Veiði. Blæs. Blæs. Engin. Engin. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Erfitt. Erfitt. Skrifstofa. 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 Björt. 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 Tígristýr. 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 Umhverfi. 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 Snjallt. Snjallt. Snjallt.
Snjallt. Skáp. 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 Flugvél. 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 Hlaupandi. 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 Þjótt. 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 Ljóð. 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 Skrifstofa. Skrifstofa. Björt. Björt. Tígristýr. Tígristýr. Umhverfi. Umhverfi. Snjallt. Snjallt. Skáp. Skáp. Flugvél. Flugvél. Hlaupandi. Hlaupandi. Þjótt. Þjótt. Ljóð. Ljóð. Vinnur. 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 Hvernig. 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 Og. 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 Passa. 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 Vísindi. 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 Ég. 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 Hlaupari. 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 Staður. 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 Allir. Allir.
Allir. Allir. Sólríka. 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 Vinnur. Vinnur. Hvernig? Hvernig? Og. Og. Passa. Passa. Vísindi. Vísindi. Ég. Ég. Hlaupari. Hlaupari. Staður. Staður. Allir. Allir. Sólríka. Sólríka. Veltu. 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 Heppni. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Súpa. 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 Klippingu. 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 Við. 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 Pressa. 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 Skokka. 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 Ofbeldi. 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 Banani. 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 Veltu. Veltu. Heppni. Heppni. Flýttu þér. Flýttu þér. Súpa. Súpa. Klippingu.
Klippingu. Við. Við. Pressa. Pressa. Skokka. Skokka. Ofbeldi. Ofbeldi. Banani. Banani. Yndislegt. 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 Leikstjóri. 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 Rannsók. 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 Ennþá. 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 Stuttermabolur. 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 Hi. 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 Myrkur. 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 Fæða. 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 Hundur. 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 Aðal. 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 Yndislegt. Yndislegt. Leikstjóri. Leikstjóri. Rannsók. Rannsók. Ennþá. Ennþá. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Hæ. Hæ. Myrkur. Myrkur. Fæða. Fæða. Hundur. Hundur. Aðal. Aðal. Skilaboð. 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 Skilaboð.
Leith. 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 Vegabréf. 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 Fljótur. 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 Þú. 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 Steikja. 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 Kjóll. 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 Ásamt. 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 Annar. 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 Hafa. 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 Skilaboð. Skilaboð. Leið. Leið. Vegabréf. Vegabréf. Fljótur. Fljótur. Þú. Þú. Steikja. Steikja. Kjóll. Kjóll. Ásamt. Ásamt. Annar. Annar. Hafa. Hafa. Lif. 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 Fein. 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 Fyrir. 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 Snovi. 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 Slagau. Slagau. Slagau.
Slaka á. Hérna. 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 Blár. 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 Skoðun. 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 Hlusta. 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 Hringur. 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 Lif. Lif. Fein. Fein. Fyrir. Fyrir. Snofi. Snofi. Slaka á. Slaka á. Hérna. Hérna. Blár. Blár. Skoðun. Skoðun. Hlusta. Hlusta. Hringur. Hringur. Framtíð. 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 Sólskin. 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 Halda. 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 Ástæða. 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 Lána. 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 Póstur. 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 Klárt. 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 Hermaður. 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 Markaður. Markaður.
Markaður. Markaður. Kirkja. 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 Framtíð. Framtíð. Sólskin. Sólskin. Halda. Halda. Ástæða. Ástæða. Lána. Lána. Póstur. Póstur. Klárt. Klárt. Hermaður. Hermaður. Markaður. Markaður. Kirkja. Kirkja. Garður. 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 Brenna. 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 Úti. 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 Vista. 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 Umönnun. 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 Síðan. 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 Höfuðborg. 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 Láta. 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 Koma. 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 Fátækur. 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 Garður. Garður. Brenna. Brenna. Úti. Úti. Vista. Vista. Umönnun.
Umönnun. Síðan. Síðan. Höfuðborg. Höfuðborg. Láta. Láta. Koma. Koma. Fátækur. Fátækur. Menga. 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 Hált. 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 Niður. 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 Eigandi. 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 Þoka. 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 Bolti. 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 Borg. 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 Sjá. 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 Atburður. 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 Sjónauki. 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 Menga. Menga. Hált. Hált. Niður. Niður. Eigandi. Eigandi. Þoka. Þoka. Bolti. Bolti. Borg. Borg. Sjá. Sjá. Atburður. Atburður. Sjónauki. Sjónauki. Happen. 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 Happen.
Sár. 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 Vinsæll. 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 Töflu. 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 Örugt. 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 Gult. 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 Forritari. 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 Sifjaður. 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 Hilsa. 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 Happen. Happen. Sár. Sár. Upp. Vinsæll. Vinsæll. Töflu. Töflu. Örugt. Örugt. Gult. Gult. Forritari. Forritari. Sifjaður. Sifjaður. Hilsa. Hilsa.